My people, nothing wey person no go see o. Na this one dem dey call wonder shall never end. Hey, Juju Austin, kai. Na you just be this one wey no just get character. Even from the Obasi now, Obasi come dey happy. They even dey celebrate, say thank God o. Say Yul Edochie don carry palava, wahala comot for e body. He say he no fit thank him God. He know wetin God do for am. Hey, he say the woman wey Yul Edochie carry collect from him hand, say na bag of trouble. My people, no be me dey talk this one o. Na from the Obasi family side na this matter for dey come so. They come come for the social media side, come begin dey thank their maker unto say Judy Ekwensu, Judy Austin, they say the troublemaker, the trouble baba. They say everything full in hand. As he come leke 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 move comot and Yul Edochie come carry. Hey, they say they no fit thank their God. Say Yul Edochie and the entire family of the Edochie say they do well for their body. My correct correct people, my kings and queen, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, God go bless una. Another yawa don happen. Dem dey see something wey dey shele for everywhere like this. Juju, na you just be like this. Person wey get good character, family go come talk say, thank God say that person comot. My people, una follow me reason this matter o. Person wey e dey very very alright, the family gbabara and dem like am. Una no see our Queen May? The way people dey say, don't go, stay, don't leave him. You are a good woman. You are a virtuous woman. In fact, you have all the quality. Mama, don't leave. See Judy Austin now. As he move, they begin dey clap hand. They say, ah, wahala don comot. Say, ah, they don use prayer first, take even solve am sef, e no move. Na im person just come from elsewhere, move am, gbim. They say, ah, carry go. My people, make we hear comment. No be small thing o. On behalf of Mr. Emmanuel Obasi and the entire Obasi clan of Onitsha, we want to say thank you to Yul Edochie. Una dey hear am? And the general Edochie family. Even though they have rejected Judy for snatching the bag of trouble from us, we, the Obasi, claim not to know what our family would have been. Hey, Mr. Yul did not do us this favor. We wish you all God's special grace and protection as you struggle to free your family from this wahala, calamity that has befallen your entire clan. We, the Obasi, are very, very grateful. No be small thing o. My people, una see something? Even the Obasi family, they come begin to thank the Edochie. Thank you. Say they do well o. I talk am, if woman dey good, man na him go even dey say, abeg, abeg, forgive, make you come back. But this one so wey dem call Judy Austin, Obasi don see am say, ah, him be dey kpeme for inside silence o. Him be dey go deep deep down down. He say at the end of the day, ah, man from elsewhere don come pack am, carry all of them, sweep am, sweep the wahala comot for him body. Say why he no go rejoice? Why he no go celebrate? Look at May now, May of today, that Yul is secretly begging her. He dey beg her, my people, and I never know wetin dey happen. He go dey beg her, dey send people from different places. I know say I fit tell una this thing. Dey call different people. Dey call him friends wey he fit reach out with, wey he still dey manage, dey answer am. Say make dem abeg, make dem beg May for am secretly o. Because you know wetin he don enter. You know wetin he don use him hand take carry, say, kai, this one so, when he carry so, he go last. Say he don carry bag of trouble. Now the Obasi people now come dey talk say, the woman wey you carry, you do well. Carry go, we dash you with all power, with all. In fact, the entire family come out, come dey say you do well for carrying. You are very, very free. Dey with am. Hey, dem say wahala, wahala, e no dey finish o. Dem dey see something like this. Who good, good. Who bad, bad. This one, we no need prophetess. We no even need prophet to tell us say this woman, e get sko sko sko. E get for body, e get liver, my people. For the one wey she even knew display, my people, I go come tell una how e take do am. Hey! Juju Austin, no be small thing o. Who no see Juju Austin, that name? You need to, if you no fit gbaba, make you carry shoe put for leg, make you gbaba. Make you run. Na yo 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 say him go fit so. Say him don carry, him don carry the uncarryable. The Obasi say, you never see anything. You never know how far. E just dey there, dey think say, who him carry so? Na better person, na him jam. He say na the whole gbaba. He say anywhere Juju Austin enter, things dey go wrong. My people, una dey see am now. In fact, all over the places, even the Edochie don see say this woman, ah, imagine you are a second wife. Fine, you say you wan be. Whether they don even pay your dowry sef, I no even know, jare. You want to be a second wife, fine and good. And this same woman you met is so painful. Who say e no dey painful? Na lie o. Na big lie the person dey lie. Say, ah, man wey you don dey, we no be say una don know for just 1 year. Una don dey for years. At the end of the day, that vow was broken. E break am to pieces. You come say, okay o, make you try pick those pieces. Yes. Make you come fall in love with the beautiful world wey God give you. Say, ah, no matter what has happened to you, my daughter, you cannot be down because of this. I am with you. Na im be wetin God tell me o. I am with you. Don't because of this man go down. Or don't because of what has happened, they have caused to happen to you, come go down. Rise up. God rise me up, my people. Rise up, my daughter. Come up again. I'm ready to beautify you, to wipe that tears that you have been crying inside your secret room. At the end of the day, the woman feel say fine and good. Im dey do good thing. I never see o, person say dem dey marry second wife, abi or man dey marry second wife. But the way Judy Austin own take loud, eh, my people, e loud like microphone. In fact, microphone wey full inside church, that one no even reach. Dem go hire join now. The way e own take loud, eh? Na you meet woman for house. Fine. You say you no know. Maybe make we just reason the first one as DK as mistake. Yes, let's take it like that, my people. Make we analyze am like that. But the second one, no call na see mistake. After that pikin don even reach 1 year, another one come still enter again. That one na see mistake. Let's be sincere to ourselves. That's me for me o. I no know the way people reason am. To me, it's an intentional act. You come still do am. That one no reach you. Say you don do wetin you want make you do. Fine and good. Say make you go suffer, just dey do your thing, je, je, je. Without not even making noise, checking anywhere. But na you come loud pass.